faatalofa atu ma le agaga fiafia ma le faafetai i luma o lo tatou Tama i le Lagi, viia lava Lona agalelei, o Ia lava sa faapena foi ona Ia aotaitaiina lo outou soifua ma lou ola vaivai, mai foi toe maua lenei taeao fou, taeao manuia mai ia te Ia. E se lava foi le matagofie o le alofa o le Atua, tonu lava ia o Aukilani o lo o faasalalau atu ai i le alaleo nei. Ese le matagofie, e ui lava ina malulu foi le taeao po, ua ese foi le suiga o le tau, ae ese le lelei o le Alii o vaaia le matagofie o le sulu matagofie mai o le la. Ia e talitonu foi, le a lava le tau o lo o feagai ma le pitonuu e alaala ma papaaao ai Niu Sila nei, ua feagai foi le tafa o le lalolagi, a o le alofa ia o le Atua o lo o i ai mo i tatou uma lava. I le Suafa o Iesu Keriso lea, ou te ofo alofa ma faafeiloai atu ai ma le faaaloalo tele lava, paia maualuga o lo tatou atunuu i ou tulaga faalupe Samoa, faapenaina foi le aufaigaluega a le Atua i fatafaitaulaga e fia, pei lava ona masani ai, ia, le mafai ona faagaloina le aufaigaluega malolo, o faapena ona malolo ae peitai ane o lo o tautua pea ma lagolago, tatalo mo le manuia o le alu o le talalelei a Iesu Keriso. Ia, e faapena foi ona faafeiloai ma le faaaloalo tele lava nai o tatou tuaa sinasina, le paia ma le mamalu o Samoa, tulou o suafa, o totonu o aiga, faafetai i le alofa o le Atua. Faafetai i la outou tatalo ma le tapuaiga e manuia ai Ekalesia aemaise o tatou aiga. Viia le Alii. O aiga uma lava i tama ma tina, e oo lava i nai alo ma fanau. Faafetai le mafuta mai. Viia le Atua o fea lava e mafuta mai, po o totonu o Niu Sila nei, po o atunuu e fafo pei ona i ai le tatou mafutaga i tulaga faaneionapo pei ona outou silasila ma faafofoga mai ai. Malo lava le soifua manuia. Viia lava le Atua, ou talitonu pei lava ona outou silafia le toe tau faamatalaina lea. O le Atua e afio i aiga uma, e alofa i nuu uma, o Ia lava foi na te ao taitai, o a lava fita ma faigata o luitau, ae o Ia e taitoaluaina lou aiga ma lou aiga. Pea lava o e mafuta mai i lenei taimi faafeiloai atu. Faafeiloai foi ma le faaaloalo tele lava i nisi faatoa afifio mai i Niu Sila nei. Malo le soifua manuia, ulufale maia i lenei atunuu tatou te mafuta ai foi po o le nofo tumau ai. Po o asiasi mai i aiga ulufale maia, afai foi o afifio mai ona o le valaau paia a le Atua i nisi o e pele ia te outou ma tatou, o le tatalo ia agalelei ma faamaise le Atua, toe sauniga o a fuafuaga uma i lou aiga mai le polokalame a le Toetepa i le aiga e faamaise atu, tatalo lava i ai le filemu o le Alii, faapena ona faamafanafanaina outou finagalo ia manuia sauniga i totonu o Ekalesia. Aua o le ala lea afifio mai ai le toatele o nisi o tatou aiga o taimi faapena. Nisi foi ua afifio mai ona o ni faigamalologa, viia le Alii, faailogaina o aso soifua, o tafaoga, o tulaga uma lava e fiafia ai aiga, viia le Alii. Faafeiloai ma le faafetai tele lava i le aufaipisinisi a Samoa. E le mafai ona faagaloina, toe tepa i le aiga, o lou aiga ua manuia, ua e tulai mai, ua i ai lau pisinisi, o le faleaiga, o le fale taavale, o femalagaaiga, o le ofisa loia lava foi, o si au fanau, faapena ona matagofie, faapena ofisa femalagaaiga, o galuega pei ona i ai le aufaipisinisi, o le au muavao, fale inisinia, au kamuta. E ese le faaeaina ma le atamamai o tatou tagata. Mea moni lea e galo ia te au isi ituaiga pisinisi o lo o faapena ona ou iloa, ae ese le manaia. O se tasi vaega fai pisinisi ua ou iloa, e tele lava o taimi e le iloa, masani ona ou alu i le faletusi. A o totonu o faletusi nei a Ekalesia, e i ai ni ata tetele lava o nisi o lo o i ai le lautusi o le Salamo 23 o faaliliuina i le Gagana Samoa ma teuteuina o nisi foi o nisi upu mai le Afioga Paia a le Atua, a ua faapena ona tuu le tatou gagana, ma faapena o i ai foi ni nai ata o lo o momoli mai ai o le tagata Samoa lea, o le artist lea, lea na te faatino. O i, ou te faafetai ai i le Atua. Tasi nei vaega tatou te le vaavaai tele i ai, photography, o le au pueata. O le a lava le pisinisi a lou aiga, Faafetai i le Atua. Mai le polokalame a le Toe Tepa i le Aiga, we congratulate you, faafetai, ia viia le Atua i a outou galuega, aua e eseese uma galuega pei ona ou fai atu e galulue ai. Nisi foi o fomai, o e tausisoifua Samoa, nei galuega uma, mai lou aiga i lou aiga, faafetai tele lava ia viia le Alii ma faafetaia ua faaeaina outou uma, o i tatou foi na. Lenei taimi faafeiloai atu ma le faaaloalo tele, aemaise foi le faatalofa faapitoa i la outou faatiatia, malo le tautua, faafetai foi le susuga i le aoao i le taimi ua tuanai atu, ma le tina ia Natasha, mo le tautuaina o le tatou atunuu, pei ona i ai amataga o tatou galuega i lenei foi aso lua. Ia ona o au e tasi lava si ou taeao, o le ala lea e faaumiumi ai sau tala ma lau faafetai, ia ma le faafeiloai foi. O le upu a le Atua, faafetai o na e laugaina atu le upu a le Atua, tou te faafofoga i ai i totonu o lenei alaleo i tele o taimi e molimau, faitauina foi le faataoto i taeao uma. A o se upu foi mai le nei polokalame Toe Tepa i le Aiga mo lou aiga. Ou te fia aumai tatou te faafetai faatasi ai, pei o le upu na fai mai ai Tavita o le faamanu o Tavita i le Alii i lona fesoasoani ia te ia. Avea foi lea ma upu mai lou aiga ma lo'u aiga, tatou te faafetai ai i le Atua i le fesoasoani mai ia te i tatou mo tatou aiga. Fai mai le Afioga Paia a le Atua, Faafofoga la au faitauina, afai foi o lo o i ai lau Tusi Paia e mafai ona ta faitau faatasi. Fai mai le Lautu Salamo e 34, Ou te faafetai i le Alii i aso uma lava, e le aunoa ona viiga i lou gutu. E mitamita lou agaga i le Alii, e faalogologo i ai e ua puapuagaina, ona latou fiafia ai lea. Ia outou faaneenee atu i le Alii faatasi ma au, ma ia tatou vivii faatasi i lona suafa. Na ou saili atu i le Alii ona tali mai ai lea o ia ia te au, ma na laveaina au ai mea uma na ou fefe ai. Na latou vaavaai atu ia te ia, ona faaolioliina lea o i latou, e lē mā foi o latou mata. Na valaau atu lenei tagata ua tigaina, ona faafofoga mai ai lea o le Alii, ma na faaola ia te ia i ona puapuaga uma lava. Inā tofotofo ia outou, ma ia outou iloa e lelei le Alii, amuia lava le tagata o lē faatuatua ia te ia. O outou na ona tagata paia, ia outou matata'u i le Alii, auā e leai, leai se mea e mativa ai o e e matata'u ia te ia. E oge mea le ona taanoa ma latou fia aai, ae leai se mea lelei e mativa ai i latou o e saili atu i le Alii. Faamanuia mai le Atua Lana Afioga Paia, a o e a faafofoga ma ou faalogologo e ese le matagofie o upu mai Lana Afioga Paia tatou te mautinoa ai, mautinoa ai i lou lava aiga, ou te tau atu pea, mautinoa ai lou aiga, ma tatou talitonu ma faatuatua, e moni lava e tatau ona tatou faafetai i le Atua, auā e lelei lava o Ia. Ia, viia le Atua, tau ia ina i faamalamalama atili le finagalo alofa o le Atua ia te oe, a i ai sou taimi, toe faitau, ese le manaia, a, ese le manaia o Afioga Paia a le Atua, tatou faitau i ai e fetalai mai i lou finagalo ma lou loto, faamanatu ai le alofa o le Atua, ma e leai lava se mea mativa ai le tagata e faalagolago i le Atua. Tatou te, pei a tau loa le mativa lea o le tele lava o taimi e faapea le tagata, o tupe. E manatu muamua i le tagata lea i le olaga o lo o tatou i ai, a o lo o tautala i mea uma lava. E le mativa le tagata e faalagolago i le Atua i le onosai. Viia le Alii, e le mativa le tagata e faalagolago i le Atua i le fiafia. E le matipuā lava luitau, ae fesoasoani le Atua e faamalosiau i taimi uma lava tatou faalagolago ma faitauina pea Lana Afioga Paia, ia e fesoasoani mai mo i tatou. Ia o le luitau lena ma se faamalosi a le toe tepa i le aiga mo lou foi aiga ma i tatou uma lava i lenei foi vaiaso i le tatou polokalame o le Toe Tepa lea i le Aiga. Faafetai tele lava i aiga uma lava, faafetai tele matua o matua e le mafai ona faagaloina ia te au. Faafetai i la outou fesoasoani i toe tepa i le aiga. O ai i totonu o tatou aiga, o matua, o tama ma tina, o alo ma fanau. Tua atu foi i ina o lo o i ai nai tuaa sinasina, o matua o matua, grandparents. Momoli atu le faafetai tele lava i o tatou aiga uma lava. E le mafai lava ona galo ia te au. E tatau ona ou faafetai atu, aua o le ala lea o nei polokalame i Vaiaso taitasi. O le taumafai e logologo pea, e ui lava ou te talitonu ma ou iloa, o lo o i ai le alofa o le Atua, o lo o faapena foi ona outou talitonu i le Alii, a o le faamanatu lava ma le fautuaga ma le fesoasoani ma le faamaulalo mai lenei polokalame i Vaiaso taitasi, aua ne i fiu lau faafofoga ma le faaaloalo tele lava. E taulogologo pea, tasi lava le itulā a lenei polokalame e taumafai ai e faamanatu tele o tāua o lena tou te faafofoga i ai o lo o logo atu pea i lenei alaleo, ae mai lenei lava polokalame pe upu tomua tou te faafofoga i ai, o so matou lagona vaivai ma outou finagalo lea tatou te fetufaai ai, faapena ona manuia ai o tatou aiga i itu uma lava, tino, loto, mafaufau ma le agaga. Nei la taeao, momoli atu tele le faafetai matua, faafetai le lototele, le faamalosi, tausiga o le taumafai, aemaise lava nai aiga talavou i matua o lo o faaaogaina pea nai fanau i aoga amata, tulaga lua, kolisi ma tulaga faapena, nisi foi ta oo i le Iunivesite. Agalelei atu le Atua ia te outou i aso uma lava. Faafetai i la outou galuega taumafai, e le faigofie le taumafaiina o alo ma fanau i lenei vaitau o le olaga pei ona i ai. Faafetai foi o lau faamanatu ma lou faaaloalo i toe tepa i le aiga. Faafofoga mai lou aiga, o le toatele ia o nai alo ma fanau a lo tatou atunuu. Ia e le gata foi i lea ae faalauaitele lou alofa, aua o le finagalo lea o le Atua, e faataua lava i le toe tepa i le aiga. Toatele fanau e o ese atu mai o latou aiga, pe o ese mai o latou aiga, mai lena itu o Niu Sila i le motu i Saute, mai le motu i Matu e o atu i isi Iunivesite o lo o aotauina ai mo galuega, toatele ia o galuega o aoaoga. O le masina o muamua ia Aperila e amataina ai foi. Congratulations mo le toatele o e o le a faapena ua iu mai Iunivesite ua maua latou tikeri. O le ala lea ou te faamanatu ai mai le toe tepa i le aiga, faafetai ae aua ne i galo i la outou tatalo. Toatele ia o nai alo ma fanau nei ua tuua o latou aiga i Samoa, lea tou te silafia taua o sikolasipi, po o e foi e omai lava faatupeina e o latou lava matua, ae omai ua o ese mai o latou aiga, o lo o nonofo foi, o nisi o nofo i aiga, o isi o nonofo lava i totonu o aoga. Tatou tatalo ia manuia, faafetai le faamalolosi, a o le tatalo lava, congratulations, faamalo, toatele nisi o le a faauuina le masina fou o Aperila, faauuga a le Iunivesite ia faamalo. Ae manatua, le uiga lea o le polokalame a le Toe Tepa i le Aiga, e talai lou finagalo, vaavaai atu, fesoasoani atu, tatalo ma faamalosi, a i ai se alo i lena pitonuu o manaomia le fesoasoani, alofa atu i ai. Masani foi nisi o taimi, e ala ona taua e i ai nisi o taimi a tuua aoga ia omai tamaiti mai isi pitonuu i le Iunivesite i Aukilani nei, ia omai nisi aso e afea ai le aulotu ma tapuai ai, o i ta te feiloai ai ma ta faamalosi foi ai. O lo tatou tiute lea, a tatou le feiloai, ae mai le toe tepa i le aiga i lou aiga, agalelei ma tatalo, maise lava o tamaiti nei o lo o ese atu mai Aukilani, Otago, o nisi foi o mai mai Samoa i Aukilani, Otago, mai foi isi mai lalo. A o le faamanatu lena a le toe tepa i le aiga. E le faapito le alofa o le Atua i se tagata e toatasi. Lona finagalo foi lea mo lou aiga ma lou faaaloalo. Ou te faamanatu atu ai, tasi lea tiute o tatou aiga. O le tatalo mo isi alo ma fanau, le gata foi la mo alo o Samoa, Ae o nisi foi atunuu, Toga, atunuu o le Pasefika, fea lava, nisi foi o mai nisi atunuu mamao, o le galuega lena ma le faaaloalo tele ma le valaauina o i tatou e agalelei le fanau a le Atua i so o se tagata, lea mai lou aiga e mafai ona e ofoina atu lena meaalofa e auala i lau tatalo. Mai lou aiga foi ma tatou aiga i lenei taeao, faafetai tele lava. Tatou tatalo faafetai i le alofa o le Atua i lo tatou aiga, faafetai faamalosi. Matua, e le mafai lava ona galo ia te au le tele o la outou galuega taua o lo o faia. Usu i taeao e ave le fanau i aoga, faapena foi ona o atu omai. Avatu foi le faafetai, manatua e leai se mea sili ia te au lava ia i tele o taimi tatou talanoa ai nei polokalame, le gata i le tatalo i luga o le laulau e fai le meaai a tamaiti, a o tatou faigalotu e fai i le afiafi. E tou te silafia, tasi lea mea ou te tau atu ma le faamaoni e le mafai ona galo i lau fanau. Po o ai lava pe matutua ua fai a latou fanau, ua iu mai foi a latou fanau i Universite, ua faapena ona atiae a latou aiga, ae le galo i lau fanau a outou faigalotu i le afiafi. O lea ou te molimau atu lava i la'u fanau i le ola ae i Niu Sila nei, o matou lotu e fai afiafi uma, e fai ma tala malie e talia isi po po o isi aso i a matou toonai i Aso Sa. Latou te faamatala i a latou fanau, le taimi o faigalotu i le po i le afiafi. O le fatu lea ma lou faaaloalo tele lava, e ese le malosi o le mana o le Atua i a tatou faigalotu, e tatalo ai ma tuuina atu i le Atua, a o aoga a le fanau o tapenaga, soifuaga i le olaga e savalia, talitonu mai, e faamanuia le Atua. E moni ai le upu o lenei taeao, ina tofotofo ia, ona e iloa lea e lelei le Atua. Oh taste and know that the Lord is good. Ia, le masani tautala outou ae alu i se mea foi lea e tatou te potopoto ai le toatele o tatou tagatanuu. E masani ana faapea tatou upu, e lelei le Atua, ia tali mai, taimi uma lava, taimi uma lava e lelei le Atua. Ae tele le taua, e matua moni ma faamaoni lea upu, e lelei le Atua. Amata atu i tonu i o tatou aiga ma lou faaaloalo tele lava. Afai, faaaloalo lava, afai o galo se faigalotu, amata nei ma le faaaloalo lava. Nā nei, a mai lava tamaiti, a ua leai se pese e usuina, ia, ae fai se tatalo, faitau se upu lea e iloa uma e tatou, auā ua faapea lava ona alofa mai o le Atua. O nei mea uma, mai le toe tepa i le aiga, na o le faamanatu i le taua. O le vaiaso pei ona ou taua le taua o tinā ma tamaitai i totonu o aiga. Vaiaso lea na tuanai, na faapena o talanoa ona o mea lava i totonu tau aiga. Na faailogaina ai le faatauaina i le lalolagi o tinā ma tamaitai i le lalolagi atoa. Sa i ai le tele o nisi polokalame foi ia a nisi o tagata, o Malo foi na faia e faailogaina i ia taimi. Ae sa ou alu i se polokalame po o se koniferenisi a tinā na faatinoina i Aukilani nei, i nā i le hotel o Sudana Hotel e lalu atu i le malae vaalele na faatinoina i le Aso Toonai. Ou te taua nei mea ona e aoga i o tatou aiga. Faatauaina o tinā ma tamaitai i le lalolagi. O le, o le conference po o le tuufaatasiga o se fonotaga manaia, tinā kerisiano, a sa potopoto ai i ina i le Aso Toonai, Sudana Hotel i lua atu i ina i Magele i le nā mo e silafia lenā itu, ia, o lo o faapena ona sausuia ai le, le conference lea a tinā i le faaiuga o le vaiaso tuanai nei i le Aso Toonai, mai le taeao i le 9 seia oo i le afiafi i le 5 i le afiafi. Manaia, toatele foi nisi na faimalaga mai mai Ausetalia, tinā ma tamaitai, sa omai e faalogologo i faiga i failauga o e na laugaina le upu, toalima ia tamaitai po o tinā na tufa le upu a le Atua. Ua ou aumaia ona o le taua o tinā i le finagalo alofa o le Atua. Tou te silafia e ese le matagofie o le valaauina, tele tinā i totonu o le Tusi Paia o lo o aoao mai, ae se i faapito sau tala i le Aso Toonai, o le latou vaega e taua o Women of Courage, po o tinā, you know, e mauaa lo latou faamalosi ma le agaga fiafia e auauna i le Atua, women of courage, latou lava mau e mafai mea uma i le Alii. Atonu o le upu lea, everything is possible with God, or with God everything is possible. Ae ese le manaia o tatou aiga Samoa, e tau lava foi i le tele o taimi o tinā o le pae ma le auli. Faafetai tele lava. Faafetai tinā, o le lagona e tufa atu i le polokalame a Tuitepa i le aiga. Faamalolosi pea tinā, faletua ma tausi i totonu o aiga potopoto, totonu o tatou aiga. E le faailoga tagata le Atua. E tofi, e tofu lava le tinā ia ma lona valaauina. O le mea moni lea. E le palemia uma ni tamaitai ma ni tinā. Viia le Alii pei ona ou avatu. E le faipule uma, e le faiaoga uma, e le fomai. O lea ua ou faalogo atu nei i le talanoaga mulimuli a le tofa ia Tiatia o se tamaitai o le fomai o Vailaau. Soifua maloloina. E le, e eseese uma valaauina o tatou tinā i totonu o tatou aiga, totonu o le tatou atunuu, totonu o tatou ekalesia. Ae o le fautuaga mai Tuitepa i le aiga i loto tetele, o le a lava le valaauina ua aumaia e le Atua ia te oe le tinā, o oe lenā lea e te faafofoga mai totonu o le Maota ma le Laoa i lenei taimi. Po o totonu o lau taavale afai o e faafofoga mai, o e lagona i nisi o taimi, tulou lava, pe te lagona lou loto vaivai faapea, e le o au o se teine fomai, e le o au o se loia, e le o se faiaoga. Ae o oe na o le tinā i totonu o le Maota ma le Laoa i le taimi lenei. Ou te tau atu, valaauina foi oe e le Atua. E ese le tele o lou tāua i le Alii, iā te oe lava, a o e faafofoga mai po o le grandmother, po o ai lava, e oo foi i tinā talavou. Toatele o nai tinā talavou ia e faafofoga mai totonu o maota ma laoa, po o fea lava. Lea e faatoa amata lou aiga, o oe o se tinā talavou, e ese le manaia o le amataga o lou aiga. Ia e manatua, o lou valaauina lenā, ua avea nei oe o le tinā i totonu o le aiga. Se faataitaiga, afai na ua usu si ou toalua i le galuega, a o oe lenā, vaai e ese le tele o lou valaauina e alofa le Atua mai le poto ma le atamai e te iloa ai, tausi lou aiga i le lotoifale. Pei ona i ai te tausia le fanau, o le faamanuiaga lenā ua aumai e le Atua iā te oe, faaaogaina i ai oe e le Atua. I ai le taimi mulimuli ane, pe matutua ane tamaiti, toe i ai se isi valaauina, aua o lea ou te iloa, o le tele foi ia o tinā Samoa, o lea ou te iloa, e i ai foi tinā o le matou Ekalesia, na amata le matou galuega, tulou lava, faatoa fafaga a latou pepe, tulou lava. O le taimi lenei, o la ua faiaoga i aoga amata. O le tala moni ma le faamaoni lau tala lea e fai atu. Ae na amata le galuega pei ona galulue mai ai e faafaifeau i le 93 taimi na, o la faatoa i ai a latou pepe ma latou fanau. Ae na maea le taimi na avea ai i latou ma tinā e vaaia le fanau i fale, ua o ua aoaoina, o lea ua avea le isi ma faiaoga. O le mea moni lava lea, ua avea se tasi o le fanau o lona igoa o Faimasiua faiaoga. O nisi o tinā ua avea ma faiaoga o aoga amata. Le uiga o se faamatalaga, le faatauaina o le vaiaso o tinā ma tamaitai, ae tāua o lou aiga, tinā, a e faafofoga mai i le taimi lenei o na e tausi si au fanau, o lou valaauina na mo le taimi lenei. O lou calling na for this time, ae i ai mea tetele o lo o tapena e le Atua mo oe mo le lumanai e tusa ai ma Lona finagalo paia. Nei taimi, ia o le a tuuina atu susuga ia Tetia mo tatou faasalauga faapisinisi, ia foi mai foi toe faaauauina le tatou polokalame i lenei taeao ma le faaaloalo. Faafetai. Ia, faafetai i le Atua ona o lou aiga. Aua ne i galo ona tatou afea le mamalu o le Alii. Tatou faafetai i lou aiga, ia te oe le tamā ma le tinā ma le fanau. Toe foi lau tala i le potopotoga le Atinā i le Aso Toonai pei ona ou mafuta atu i ai. E tusa e atoa le 150 o tinā ma tamaitai na auai ai. Ona o le tāua o tinā ma tamaitai i totonu i o tātou aiga, ekalesia, aiga potopoto, e i ai foi le latou sao. Ai foi le itu faaleagaga, manaia ia o upu na laugaina i lea lava aso pe na tufa mai ai e mafai mea uma i le Alii. O lenei la taeao pena na ou faamanatu lava e oo foi ia te au ia, maua foi le faamalosi mai a le Atua ia te au i auala, aua e talavou au faiga, a, e na laugaina le upu tasi lea mea o faafetai ai i le Atua, o, o e o failauga talavou tulai mai, a, e toatele e, e, ekalesia kerisiano eseese na i ai, o tagatanuu eseese, e i ai papalagi o Initia, o e na omai mai Ausetalia, faapena, o e latou te talitonu i le Alii, a le faamalosiau na tufaina mo tagata uma lava. E oo foi ia te au ia, ia faamalolosi. Fea lava le mea e valaauina ai i tatou e i ai le Atua e mafaia mea uma i le Alii. Ma ia, o le lagona foi lea ou te aumai i lenei foi taeao toe faamanatu ai pea i o tatou aiga, pei ona ou avatu, o lau galuega foi lea o lou valaauina lea, e te tatalo mo isi. Pei ona ou avatu, e i ai nai fanau ia pei ona i ai nisi o lo o mau nofo aoga o lo o toesea mai ma matua ma fanau, a o i tatou i a tatou faigalotu i totonu o tatou maota ma laoa, o lo o totō ai le fatu, ae inā foi e te manatua ai isi tagata. Ou te iloa o lea e fai e tatou, ese le manaia o tatou aiga ma ekalesia, ou te iloa o le lagona lea i le aufaigaluega a le Atua i fatafaitaulaga e fia. O le lagona lea o lo o tufa ai, ou te mautinoa lea vaega, o lo o faamalosi ma uiga o le tala o lo o taumafai ia avatu le feau e taulogologo pea ma tuutaliga, ia fai faigalotu, ia faitau le Tusi Paia, faamalolosi le tatalo. Mai le polokalame foi Toe Tepa i le Aiga, i le itu faaleagaga, ou te avatu ai ma le loto maualalo o i tatou o matua. A le polokalame lea na faamalosi mai nei tinā e auala eseese, ese le manaia. Tou te iloa foi a e vaai nei i togalaau, a e vaai atu e fua eseese mai lava fua o laau. E aulelei mai lava le fua o le aute, aulelei mai le fua o le pua, aulelei mai le fua o le faavavau, eseese, ese le lanu. E te fiafia i ai, ae a aumai tuufaatasi, e te vaai atu i le aulelei o le teufugalaau. Faapena lau faatusa i upu folafola, lea na laugaina e tinā ma tamaitai. Ese le manogi mai i, ese le matagofie, a ua aumai tuufaatasi. Na ou sau au ma lou faapea ane, ou te faafetai i le Atua. Ua maua lou avanoa ua ou alu ai, ou te faalogologo. E ui lava na ou iloa sa totogi le tupe, o le tupe aoga, si tamai tupe lava na o le $89. A o le uiga o lau tala, ua tele meaai faaleagaga, ae sa tausia ai i matou o le morning tea, o le lunch, toe afternoon tea, o le tele ia. A o le uiga o lau tala, ae o meaai faaleagaga, ua taai ma maona, tulou lava, taumamafa foi o e na afifio atu. A o ai na tufa mai ai? O le faailogaina po o le faaaogaina o tinā ma tamaitai e talanoa i le upu a le uiga o le tala, polokalame o le Toe Tepa i le Aiga. I tua atu o nei tinā ma nei failauga, sa i ai o latou tuaa. Sa i ai o latou tinā na aoao iā i latou. O le mea moni lea. Ia te oe foi la le tinā lea e te faafofoga mai i lenei taimi, avea oe o se tinā, e te aoao foi i lau tama. O se taimi mulimuli ane pei ona ou avatu, e eseese valaauina. Eseese valaauina, ou te le faapea atu nei a aoao lau tama na alu foi lea e, ioe, e i ai e valaauina. O lea ou te iloa, e i ai outou alo e valaauina, e faaipoipo atu i faifeau, o e failauga, o le faletua o tiakono, o le aoao. Viia le Alii, e so o se valaauina, ae o oe lenā le tinā, na e mua'i totō le fatu i si au tama lenā, i lau tama teine o lo o talanoa i le tama teine, le tama tamaitai, ona o le polokalame lea pei ona ou avatu i le vaiaso ua tuanai, sa faatauaina ai o tinā ma tamaitai. Manaia ia, ou te lagona foi i totonu o le tatou tu ma le agaifanua o le tatou atunuu i faletua ma tausi. Mai le taele o lou loto ou te momoli atu le faafetai. Tele a outou galuega o lo o faatino i totonu o aiga potopoto. Faamalo lava. O lena foi e i ai si au tama, si au atalii, o si au tamatama, o si au, o si ou alo tamaitai. O lo o e aʻoaʻo foi i lenei lava taimi i tu ma agaifanua a le tatou atunuu, ina ia avea foi i latou e tulai mai i se taimi mulimuli, ae o oe foi lena i lou aiga, o lena o lo o soifua ma ola mai ai mai lalo o lau vaavaaiga ia te oe le tinā, ma le upu ma le aoaoga o lo o e avatu o lo o faatauaina ai, tulai mai foi pe a tusa ai ma le finagalo o le Atua. Manatua foi lava tou tatou, ia o le ute o le o le tatou aganuu, ia o le faaaloalo ma le alofa. Ia, e le o au se faletua o se matai, ae o au ia na o le tinā o lo o tau, ae ou te iloa pei ona i ai le upu fai mai o le pae ma le auli o i tatou uma lava. O a mai oe le tinā, tonu o lou aiga. Tatou faia o tatou valaauina ma le faalagolago i le Atua tatou te loto tele ai. Tulou a, ma lou faaaloalo tele, e leai lava se isi faapea, e le o faapea e valea. Leai. Lo o faafofoga le Atua, tonu o le Afioga Paia a le Atua o lo o aoao mai ai. O lau filifiliga, o tatou filifiliga, ese le lelei o le tatou Alii. Aua ana faapea nei e le alofa le Alii ia tatou sese loa, ia, ae fai mai, la na mai le amataga lava, tuu mai le filifiliga, Po o le a le mea e te faia, o le alofa lea o le Atua, a ua maea ona ia aoao mai o mea uma tatou te o i ai. Tonu ia te oe le tinā ma lou faaaloalo tele lava. Faafetai tele lava i faletua ma tausi i totonu o aiga, sao tamaitai i totonu o tatou aiga potopoto. Ese le manaia. Sa vaai atu nei i nai alo talavou o tatou atunuu. Tulou, manaia ia, fiafia, Tulai mai nai alo ma fanau tamaitai, fiafia, tulou e fiafia i le siva tatou pepese i tatou pese, mea uma ia tatou te taitai ai, a ia te au lava ma le faaaloalo ia faamuamua le Atua i mea uma. Aua aua ne i galo pei ona ou avatu pea, vaai lava i totonu, fitoitonu lava i totonu i lou aiga. Na lava e amata atu ai pei ona avatu le faigalotu, o le tatalo, o le talanoa i le alofa. E avatu lava lau tala lenei taimi ona o lea lava e fagu mai pea lou loto i lenei taimi, ae faafofoga mai oe si tinā talavou lava, o lena o lau pepe muamua lenei, nai aiga talavou, lea faatoa i ai le pepe muamua i totonu o lou aiga. O le faigata ia e le faigofie, a o e faafofoga mai, ia maua e oe le lototele. Fai e le o i nei lou tinā, faafetai pe a o i nei lou tinā. Ou te avatu nei tala ona ou te manatua ina ua ou i ai le pepe muamua i lo maua aiga i le 1974. E le i nei lou tinā, o la e i Samoa i o ou matua. E na o au lava ia ma si ou toalua i le matou flat, le ma flat i Avondale, o se aiga talavou. Ia, e, e te le i tausia se pepe. Ea e na o oe foi e te le iloa, tulou lava. E te fou le lalolagi lea ua e i ai. Fanau mai le pepe o le taimi o le, o le tau malulu, mid-winter, o Me, ua faapena ona malulu, e fou le siosiomaga ia te au. A o le uiga o lau tala e faafetai i le Atua. E alofa lava le Alii, o le uiga o lau tala i lenei taimi a e faafofoga mai oe le tinā, ia e maua le lototele. O le polokalame lena a Josefa i le aiga. That's who we are. Polokalame lenei, faafofoga mai e avatu ai foi sina fesoasoani. Aua e te popole, afai e le o i ai lou tinā, e i ai le tagata e mafai ona fesoasoani ia te oe. Aua e te matamuli, o la'u lava lea tala e fai i le Ekalesia ma tagata uma ou te feiloai ai. Aua e te mā e saili le fesoasoani. Seek help pe afai o oe le tinā talavou lenā. O lau pepe muamua lenā. O le manaia ia o nā aso, auā ia te au, sa i ai i latou nei, ua le toe i ai taimi nei tau le blanket nurse. O taimi uma e te valaau atu ai, e sau le tamaitai fomai lea e fesoasoani ia te oe i nā taimi. Ae sa tailoa, i nā taimi le faigata o le le i ai o lou tinā, ioe, sa i ai si ou uso, ae sa pisi foi ia, tele o taimi e fesoasoani ia te au. Ae a foi ia e faigaluega ma lana fanau. A le uiga o lau tala, fesili mo se fesoasoani. Saili i le faletua o le faifeau, saili i lou uso a tagata, e tele ia o auala e aumai ai le fesoasoani, aemaise o nei ona po. Aua e te loto vaivai, mo se tinā o faafofoga mai lenei taimi, o le taimi muamua lenei, aua o lea e fou le pepe fou ia te oe, Po o le a e luitau ia te oe le lava le moe, a? Ia ua a sau foi ma tama, faafetai, pe a o i ai ni pepe foi le momoe tulou i le afiafi, moe le po atoa, i le toatele foi o tamaiti e feala i le po. Ia, ae eseese lava fanau. A o le uiga o se faamatalaga, toe tepa le aiga e vaai i totonu o aiga, o nei mea uma e avatu ai fautuaga. Seek help, valaau le fesoasoani, aua e te matamuli, valaau se isi o lou aiga e aumai se fesoasoani, aua e nofo ai lava, o le mea lena e oo mai ai nisi o faafitauli, e le gata e ma'i ai oe, ia sau le tama o la e manava mai si ou toalua, na ta tau amata le lua aiga. Le se afaina pe afai o lena tou te nonofo ma matua. Le se afaina pe afai o lo o i ai nisi o fesoasoani ia te oe, a o le tatala i lenei taeao o faapitoa mo aiga afai o faafofoga mai se tasi e manaomia le fesoasoani, ia e saili ma e iloa e i ai o e e mafai ona fesoasoani ia te oe aemaise totonu o lau Ekalesia, le tinā o le galuega, le faletua. O le tasi lena vaega taua o la matou foi galuega, o le i ai mo outou i taimi uma lava. We have to be there for you. Ma le talitonuga e matou te alolofa ia te outou i taimi uma lava tou te manaomia ai le fesoasoani. O nai vaega taua o ou manatu lava e talatalanoa atu ai i lenei taimi i le faatauaina i totonu o tatou aiga. Tiatia ma lou faaaloalo, tatala pea ia le tatou telefoni ne i ai se isi e fia valaau mai, faailoa mai sona finagalo i nei vaega ou te tufa atu ai, o le a lava foi se saunoaga e fia aumai se isi i totonu o le tatou polokalame. Ae la ou talanoa atu pea, a i ai sou finagalo, fia faaalia mai pei ona ou tufa atu i nei mea, o le vaavaai lea i le manuia i totonu i o tatou aiga. Faamolemole, e mafai ona e valaau mai pe lava o lagona o outou saunoaga, ese le matagofie o outou finagalo, ae o le a ou taumafai pea e tufa atu pea i totonu o tatou aiga ma le alofa o le Atua ma le faatauaina o tinā ma tamaitai i totonu o tatou aiga. I tua atu o le tamā, pei lava o upu masani, a manuia foi le tele o aiga, ia o le tofi lena o le tinā. E le o se viiga la o le tinā, ae e faapena ona tatou galulue ia avea i tatou o ni tinā, maua foi le loto faapalepale, loto faamagalo, aua o manuia ia e aumai e le Atua ia i tatou. E le faigofie. A sau se isi fai mai ia te au, e faigofie, e smooth sailing, a, pe folau lelei lava le malaga e le sousou le vasa. Ia tailo i ai. O le mea moni lava, e sousou le vasa i faigamalaga uma lava i le va o le tamā ma le tinā, ma le va ma matua ma fanau. A o inā foi, o le mea moni lava, fai mai o le pae ma le auli. O i tatou lava o tinā, e tatau lava ona i ai le onosai ma le faapalepale, faapenei se isi, ia, o le tala lava lena a le alo o matua, tala lena e tia, ae le isi mea, ioe, a lea ou te fai atu, e le faigofie, o le tele ia o lena luitau, ae tatau ona tatou onosai. E mai foi e le Atua le faautauta, you will be surprised, e te ofo, e te ofo nisi o taimi mo a'u lava ia, i ai mea e luitau ai a'u ia le tinā, ae ou te nofo i lalo i le tele o taimi ma ou faapea, le Alii e fesoasoani mai. Atonu e faalogo mai se isi pe faafofoga mai ona pei e ata pe a'amu, faitalia oe, a o lea ou te tau atu, tele o taimi e toe suia, e tou te silafia e ese le tele o le alofa o le Alii. Afai e ia te oe le onosai, le faautauta, ma le atamai mai le Atua e te iloa ai fetuutuunai i tele o taimi o oe o le pae ma le le upu lea tautala soo lava i ai le tatou aganuu ma tagata, tinā o le pae ma le auli. E le faigofie, tele luitau, ae ona o le vaiaso ua tuanai sa faatauaina ai tinā ma tamai, ua manatu, aumai foi lenei vaiaso se i toe faamanatu, o a luitau, ae tatou te iloa o i tatou e tatau ona i ai le faautauta e lelei. E le fou lau faafofoga nei tala ta te avatu, ae mai le taele o lota loto ma le faaaloalo, ona o le toe tepa i le aiga e taumafai ai pea e apalai foi mo a'u. O le mea moni lea, ou te tautala lava a'u ma ou nofo ma toe apalai ia te a'u lava i le tele o taimi le faigamalaga i le Ekalesia o le aiga o le fanau, o fanau o fanau, o i ina e te taumafai lava oe e apalai i ai ma e iloa e te savali ai i le upu a le Atua ma e faapea ane, Ou te mafaia mea uma. Pe o le vaega lea o le tautala a failauga i le Aso Toonai, Ou te mafaia mea uma i le faatasi mai o le Alii. Tatalo ma tuuina atu ma ia e manatua e tāua oe, ia e manatua foi e ese le manaia, toatele tinā, lea tou te silafia mai le Afioga Paia a le Atua e aumai ni faataitaiga, ae o le lalolagi o lo o tatou nonofo ai nei, e tatou te iloa e mafai lava ia te oe i le alofa o le Atua, auala mai i Lona fesoasoani tatou te talanoa ai, pe lava ona avatu tele o polokalame, fetufaai, communicate, talanoa i lou toalua, talanoa i lau tamatama, talanoa i lau tamateine, talanoa i fanau a au fanau. Talanoa foi ma le alofa i ei totonu o le galuega a le Atua i lau Ekalesia. Pasi lea fautuaga ia aoao fanau ma tatou alo teine, ia maua le fealofani, fetufaai i totonu o Ekalesia, tatou Ekalesia o tatou nuu. Ese le manaia o le ta vaavaai atu, ia o te vaavaai atu foi i nai alo ma fanau, laei mai laei o le tatou atunuu o latou pule tasi, manaia o latou teuga, ta te mimita ai lava. Faapena foi a omai tulou, laei mai le ie lavalava, ta te faafetai ai i le Atua o nei mea uma lava. Ae sili ai ia te au lava ia, pe a laei i le alofa o le Atua ma ia aoaoina le finagalo alofa o le Atua i totonu o nei atunuu, pei ona i ai ia aiga ma galuega o lo o feagai ai i totonu o nei atunuu. Toe faamanatu lava pei ona ou avatu nai tinā, aiga ia toa tauatiae, lo o faigaluega tamā, ia afai o i ai se mea o e manaomia ma e tiga ai ma e mafatia ai. E tasi o mea ta te faafetai ai foi nā aso, ia ta te iloa le alofa o le Atua, e ese le alofa o le Atua, aua na ia fesoasoani mai, e moni lava, i le, atonu e silafia foi e le Atua i le taimi sili ona faigata i le tinā ma le tamā i le soifua mai o le pepe. A, ae te le tau alu e saili mai se meaai e fafaga ai le pepe. Ua foaina e le, le Atua soifua le suā susu e lelei e fafagaina ai le pepe fou. O nei mea uma, ou te nofo lava au ma ou mafaufau i ai, e ese le finagalo ma le silafaga poto mamalu a le Atua. A, aua tasi ia mea e stress out ai ia tinā foi ia, nai tinā i le pepe fou. Aua nisi ia e faapena, tulou lava, tau saili le meaai e fagaina ai le pepe i lea taimi faatoa fanau mai. Ae ua tapenaina e le Atua. O le uiga lea o lau tala, o le faatauaina o le vaiaso o tinā ma tamaitai. Silasila foi le tinā, ua tapena foi e le Atua i outou alo ma tatou fanau, le mea taumafa muamua mo le tinā, pei ona ou fai atu, fia moe se tinā, fia malolo, ae o lo ua tapenaina i taimi muamua, masina muamua o le soifua o le tamaitiiti po o le pepe le oloa taua, le meaalofa mai le Atua e fafagaina ai le suā susu e lelei, foaina mai, e ese le lelei o le Alii, a e mafaufau loloto i ai, e ese le matagofie o le tapenaga a le Alii mo i tatou uma lava i totonu o tatou aiga. Ma nonofo ai o matua ma fanau, faafetai tele matua i le tapenaina fanau i lenei vaitau, tele luitau ae pei ona ou avatu, tatou finafinau i le tatalo, ma aua ne i o tatou faailoga tagata ma lou faaaloalo tele lava. O le finagalo o le Atua fai mai ia tatou tatalo mo isi. Faamagalo atu ma tatalo i lou lava aiga i a tatou faigalotu, toatasi lea vaega e aoao i outou alo ma tatou fanau, ou te faamamafaina ai lava faigalotu i tatou aiga i afiafi, a ia aoao foi le fanau ia tatalo mo isi. Don't be selfish. Ah, o lau tala lava lea ou te taumafai ina ia malamalama lelei au grandchildren i le tala, but ou te manatu faapito. Aua e te alofa lava na o oe e te tatalo na o oe ma lou tamā ma lou tinā. Tatalo mo au uō ma e masani. Tatalo mo nai tamaiti ia e fou le siosiomaga. Aoao tamaiti matua. Tatalo i ai tamaiti na alolofa i tamaiti ia faatoa mai mai Samoa. E fou foi le siosiomaga iā i latou. E ala ona ou tau atu, e fou, ona o lea, o le faamaoni lau tala lea i se tasi o le fanau, e galue o le faiaoga o le pule aoga i totonu o le aoga. E i ai aiga faatoa mai mai Samoa, e tele luitau, it's a challenge mo tamaiti fou Samoa e ata foi i le malie. Malie aua e ese lava uiga o tatou tamaiti nei, ese foi uiga o nai alo fanau mai Samoa. O le tatalo, ia outou alolofa, a o o tamaiti ia, o outou alo ma tatou fanau ia ua ola i Niu Sila nei. Aoao ia alolofa i nai tamaiti, e le na o tamaiti Samoa foi, alolofa po o tamaiti mai le Cook Island, po o tamaiti mai fea, tele au Filipino. Ae o le tala, fai mai e ese le malie o tamaiti, aemaise nai o tatou alo ma fanau e fou le siosiomaga. Ae aoao, o mea nei uma ia, tulou ma le faaaloalo tele lava. Ae na o le faamanatu e toe tepa le aiga i le taimi o faigalotu, aua o taimi ia e o mai ai le aiga potopoto ai i le afiafi, po o le a foi le taimi, te le iloa, po o le taimi lea i le taeao, o le a fai le break, po o totonu o le taavale. E ala ona ou taua nei mea, aua o le tele o taimi, ia te au lava ia ina ua matua tamaiti ua o atu i isi aoga Universite, a le lava le taimi i le taeao, e o lava i le van tele, ma fai ai le tatalo ma fai ai le upu a le Atua. O le uiga lea o le tala, o so o se mea, a o fea lava, ae aoao le fanau ina ia alolofa, faalagolago i le Atua, maua le loto tetele, ma ia faapena ona i ai pea le filemu o le Alii. E faatupuina foi e latou le filemu, aua le faailoga tagata, ae faapena ona o fatu lelei uma ia tatou te taumafai ina ia totoina i loto o alo ma fanau, a o faapena ona ola mai totonu i o tatou aiga. Tufa pea ma loto tetele e mafai mea uma i le Alii. Avea oe o se tinā lelei, avea oe o se tamaitai lelei, tamaitai o alo ma talavou o faafofoga mai, afai o i ai nisi o tamaitai o faafofoga mai, ia o oe foi lena, o le lumanai tele o le tau, tonu i tatou, tulou lava i tonu o le tatou aganuu ma tulaga uma faapena, tonu o aiga potopoto, ese le manaia a fai fonotaga a aiga, tou silasila atu ma ou vaavaai atu, ua omai outou alo ma tatou fanau, omai e fai e feau, tulou lava, ese, tasi lea mea e le maua i le toatele o atunuu, aiga papalagi, e ofo foi nisi i le omai le vaai i nai o tatou fanau, e omai e fai feau, tele o i tatou omai le apa fafano, ia, e fou i le latou vaai, ae o nei mea uma pei ona ou avatu, o totonu lava o tatou aiga. E aoao ai mea uma nei i outou alo ma tatou fanau, tinā, aemaise lava ia i tatou, ioe, tulou lava, o le tamā lava o le ulu o le aiga, o tatou lava, faamanatu, tapena, aoao fanau, fanau, fai le apa fafano, tulou lava ma le faaaloalo. Pe afai e potopoto lo outou aiga, po o le a se potopotoga, ia ou te le iloa po o le a, ae ou te iloa, vaega faapenei e faatinoina ai le aoaoina pea o alo ma fanau ia tatou tu ma agaifanua i totonu o tatou aiga. A o oe tinā, e te faatonu i lau fanau, aoao le tama, fai le apafano e oo foi i teine, laei, lavalava le ia lavalava, tulou lava, tele o taimi, tulou ua omai ma le, tulou lava ma le ofu vaevae uumi i nisi o taimi, po o le ofu vaevae pupuu, tulou, aoao, lavalava le ie i tua pe afai ua omai potopoto i mea faapena. O le fatu lelei o lo o ia te outou le tofa ma le faautautaga. Ae ona o le vae faatauaina le vaiaso ua tuanai se i talanoa ai pea, e le gata i le itu faaleagaga na faaaogaina ai tinā ma tamaitai e lauga le upu, a o le vaai foi i le itu i le ola i le tino i totonu o aiga, tatou foi le va o tinā ia ma alo tamaitai. Na aoaoga tele taua o lena tou te silafia le paia ma le mamalu tatou aiga o e ua suafa matai i totonu o aiga potopoto, faletua ma tausi, e lava le tofa ma le faautautaga tou te saunoa ai ma tufa, ae le tuuna mea lelei uma lava. Pe tatou te omai lava i Niu Sila po o fea e te alu i ai, e iloa lava o oe o le tamā, o oe o le tinā, o oe o le teine Samoa. Tulaga uma lava pei ona avatu, o le gagana, o le faaaloalo, o le alofa, o mea uma lava, ia aua ne i galo ia te oe ma au. Ia aoao le fanau i nei mea uma lava. Faafetai tele lava tinā ma tamaitai e tāua outou ma i tatou uma, tāua uma lava tagata. A ua faapitoa ona o le vaiaso ua tuanai sa faailogaina ai le vaiaso faatauaina o tinā ma tamaitai i le lalolagi. Sa le tele se taimi na mafai ona talanoa i ai, ae ua o atu foi fonotaga sa faapena ona aoaina ai tu faaleagaga e tāua mo tinā ma tamaitai, ae fafagu foi iā i tatou lava ia i le lotoifale, lou fale, aemaise lava foi o le fafagu i lo tatou aiga, manatua, finafinau i le tatalo, e tāua i lou aiga o le faigalotu le afiafi, e tō le fatu lea, e manuia ai e le faapito lau tatalo, a o lou lava aiga, ae pei ona ou avatu, tele alo ma fanau ma tagata o lo o faimalaga mai, pe te tatalo so o se mea lava, ae pe ua ou faapitoa ona o alo ma fanau o lo o toesea mai mai Samoa ma nisi o vaega, ae o atu e nofo aoga, manatua i le tatou tatalo. Ia pei lava ona ou avatu, o ai lava se aiga, po o se tagata e toatasi, faapena ona oo atu i ai le feau po o se fesoasoani, ma le faaaloalo tele i lenei taeao ma lenei polokalame o le toe tepa i le aiga. Manatua e aoga uma i tatou tinā tamaitai le valaauina a le Atua, tatou aiga. Faamanatu atu pea fai e tatou faigalotu, faamolemole matua ma le faaaloalo, e le na o le Aso Sa e lolotu ai, ae faamolemole fai tatou faigalotu aoao tamaiti i le po i le afiafi po o le a lava le taimi e aumai e le Alii mo lou aiga, aua e eseese uma o tatou aiga, a ia tatou faalatalata atu pe avatu le faafetai i le Atua ona o Lona agalelei. Faafetai tele la mo le taliaina o outou i tou maota ma laoa. O le a foi se tala a au nei le tinā, paopapa, e te le fiafia ai lou finagalo, ia faamagalo ia te au. O lou lava valaauina mai le Atua, ou te taumafai ai ma le loto maualalo e tufa atu le mea ua aumai e le Alii i le aso ma le aso. Tau ia ina ia agalelei le Atua, ia aoga pei ona aumai. A tasi lava se tagata, po o se aiga ua aoga i ai lenei taeao, faafetai ma ia viia le Atua. Faamanuia tele lava le Atua i lenei vaiaso sa, feau ma galuega, i ai le filemu o le Alii i totonu o outou maota ma laoa ma mea uma o tou te faia. Faafetai le la outou faatiatia. Faamanuia le Atua i galuega o lenei vaiaso sa, aemaise le aufaigaluega uma i totonu o le Radio Samoa, aemaise le paia ma le mamalu o le tatou atunuu o lo o mafuta mai. Nei taimi, manatua, o le Atua o le Tama ia o aiga.